Oke guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama saya di channel Chance ya. Di video kali ini aku kembali berbagi alur cerita sinetron Suami Pengganti episode 364. Hari ini tanggal 9 Maret tahun 2023. Namun sebelum kita masuk ke videonya, aku ingatkan kepada kalian untuk selalu like, komen, dan subscribe channel ini. Jangan lupa juga untuk selalu nyalakan lonceng notifikasinya biar kalian nggak pernah ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Terima kasih jika kalian sudah melakukan itu semua. Aku doakan semoga kalian diberikan kesehatan serta rezeki yang berlimpah. Oke, tanpa perlu banyak basa-basi lagi, kita langsung aja masuk ke videonya berikut ini. Di scan awal kita diperlihatkan di mana Ben sedang bertemu dengan Riri di restonya. Saat itu Ben menunjukkan kepada Riri bahwasannya ada apartemen murah dekat situ yang dijual dengan harga murah. Nah, Ben itu sebenarnya mengajak Riri untuk pindah ke apartemen tersebut. Namun di sini Riri malah terlihat marah kepada Ben karena Ben itu berniat untuk menjauhkan dirinya dari Galvin. Riri yang marah kemudian mengatakan kepada Ben agar Ben harusnya mengajak Arin dan keluarganya pindah, bukan dirinya. Ben kemudian menanyakan kepada Riri mengapa Riri berkata seperti itu kepadanya. Ben juga mengatakan bahwa dirinya melakukan itu demi kebaikan Riri. Riri kemudian meminta Ben untuk jujur bahwa semua yang dilakukannya itu bukan untuk kebaikannya, melainkan karena dia tidak menyukai jika Riri berdekatan dengan Galvin. Scan kemudian berganti ke tempat di mana Wijaya sedang bertemu dengan Anjani. Anjani kemudian menanyakan kepada Wijaya mengapa dirinya datang kemari menemuinya. Wijaya kemudian menjawab bahwa dirinya tidak sengaja melihat Anjani dan dia mengira bahwa Anjani itu sakit, makanya dia datang ke sini untuk menemui Anjani. Wijaya juga menambahkan bahwa kedatangannya ke sini itu untuk menemui Saka karena dia mendengar kabar bahwa Saka ternyata telah kembali ke rumah. Anjani kemudian mengatakan kepada Wijaya bahwa dirinya tidak bisa berpura-pura baik lagi di depannya karena Anjani ternyata sudah mengetahui bahwa dalang dibalik semua kejadian yang menimpa Saka dan Dante itu merupakan perbuatan dari Wijaya. Anjani kemudian menyuruh agar Wijaya pergi dari hadapannya karena dia tidak menyukai kehadiran Wijaya. Bahkan Anjani juga menyuruh agar barang yang dibawa Wijaya yang sebenarnya ingin diberikan ke Anjani untuk dibawa pulang karena dia tidak ingin menerimanya. Wijaya kemudian mengatakan kepada Anjani bahwa dirinya tidak mempermasalahkan jika barang yang dibawanya itu tidak diterima oleh Anjani. Namun Wijaya menyuruh agar Anjani mengingat satu hal, bahwa dia atau Wijaya itu melakukan hal ini dengan tulus. Anjani kemudian mengatakan kepada Wijaya bahwa dirinya sebentar lagi akan mempunyai bukti bahwa Wijaya itu terlibat dengan Dion untuk mencelakai Saka dan juga Dante. Wijaya tentu saja tidak menerima tuduhan dari Anjani tersebut dan mengatakan bahwa dirinya itu tidak mungkin melukai anak kandungnya sendiri. Diperlihatkan juga di mana Dion ternyata telah tertangkap oleh anak buah Anjani. Di sini Dion itu dipaksa untuk mengakui semua perbuatannya, bahkan dia diminta juga untuk memberitahu siapa bos di belakangnya. Namun Dion tetap teguh ya pada pendiriannya dan dia tidak mau memberitahu bosnya itu secara cuma-cuma kepada Anjani. Bahkan Dion juga meminta uang kepada Anjani, namun Anjani menolak dan tidak ingin memberikan uang kepada Dion. Sebenarnya cara termudah untuk mengetahui bos yang berada di belakang Dion itu dengan mengecek komunikasi yang selama ini dia jalin bersama bosnya melalui handphone Dion. Namun Dion itu berpikir cerdik ya, dia mengetahui bahwa dirinya itu dalam bahaya dan sewaktu itu ketika dia ingin ditangkap oleh anak buah Anjani, HP-nya dia tinggalkan di sebuah pot di pinggir jalan raya. Dan inilah mengapa Anjani dan anak buahnya itu tidak memiliki cukup bukti hingga saat ini karena Dion tidak mau membocorkan siapa bos di belakangnya. Oke, kita balik lagi ke awal episode ya. Di sini kita diperlihatkan di mana Saka itu sedang menemui Yuna di sebuah taman. Saka kemudian menjelaskan mengapa dirinya mengajak Yuna untuk bertemu.
Namun, belum sempat Saka habis berbicara tentang tujuannya datang kemari, Yuna ternyata sudah mengetahui bahwasanya Saka itu hanya ingin menanyakan kabar dari Ariana. Saka kemudian memotong kembali perkataan dari Yuna dan mengatakan bahwasanya dia hanya ingin mengetahui perasaan Arin saat ini kepadanya. Yuna kemudian mengatakan kepada Saka bahwasanya Arin itu tidak pernah mengobrol tentang Saka. Nah, sewaktu itu Yuna juga menjelaskan bahwasanya Arin dan Yuna mengobrol tentang Saka itu terakhir kali saat dia menghilang. Saka merasa aneh dengan perkataan Yuna karena perkataan Yuna itu mirip dengan Tommy. Nah, di sini Saka malah menuduh jika Yuna dan Tommy itu menutupi sesuatu darinya. Yuna kemudian berkata bahwa dia sebagai teman Saka itu tidak pernah menyembunyikan sesuatu darinya. Dia cuma berharap jika Saka itu berhenti berharap kepada Arin karena Arin kini sudah bahagia bersama dengan Galvin. Saka terlihat tidak menerima penjelasan dari Yuna. Dirinya kemudian menanyakan kepada Yuna, walaupun Arin itu tidak pernah membicarakan dirinya bersama dengan Yuna, namun menurut Yuna, apakah Arin masih memiliki rasa walaupun hanya sedikit kepadanya? Yuna kemudian menyuruh agar Saka itu tidak memaksakan sesuatu yang tidak ada karena itu hanya membuat dirinya capek. Singkat cerita, scan kemudian berganti di mana Yuna dan Arin itu sedang bertemu di sebuah kafe milik Ben. Saat mereka sedang menunggu makanan datang, tiba-tiba Saka muncul dan menghampiri mereka. Saka kemudian meminta izin kepada Arin untuk duduk bersamanya. Arin kemudian mengizinkan Saka untuk duduk bersamanya karena dia tahu kursi saat itu sedang penuh. Saka pun mulai terlihat membuka obrolan antara dirinya dan Arin. Saka kemudian menjelaskan bahwa saat kebakaran itu terjadi, dia berpikir bahwa itu adalah terakhir kali dia hidup. Nah, dia berjanji kepada dirinya sendiri, jikalau dia masih hidup, dia ingin membayar semua kesalahan yang pernah dia lakukan kepada Arin. Saat ketiganya itu sedang mengobrol, tiba-tiba datanglah Selin dan sempat melihat ketiganya sedang duduk bersama. Selin tentu saja merasa aneh dengan pemandangan yang dia lihat saat ini, di mana Yuna dan Arin sedang duduk bersama dengan Saka. Selin kemudian berinisiatif untuk datang dan menghampiri ketiganya. Namun sesampainya Selin di sana, Selin tidak mendapati Arin dan Yuna berada di tempat. Hanya Saka yang duduk sendiri. Selin kemudian menanyakan kepada Saka mengapa dirinya menemui Arin dan Yuna. Namun Saka kemudian tidak menjawab terlalu spesifik atas pertanyaan yang diberikan oleh Selin kepadanya. Scan kemudian berganti ke tempat di mana Galvin sedang duduk sendiri di rumah. Nah, di sini Galvin itu menyadari jika Abian belum tidur karena dia mendengar Abian berbicara dengan seseorang di kamarnya. Karena penasaran, Galvin kemudian mendatangi Abian di kamarnya. Dan ternyata Abian itu melakukan video call dengan Riri. Sebenarnya sebelum Galvin masuk ke kamar Abian, Galvin itu sempat menguping obrolan antara Abian dengan Riri. Sewaktu itu Abian mengatakan kepada Riri bahwasanya momi Abian itu cuma satu, yaitu Riri, dan Arin itu merupakan mominya hanya untuk sementara. Galvin kemudian menanyakan kepada Abian apakah benar Abian ngomong seperti itu kepada Riri. Abian pun menjawab bahwa iya, dia ngomong seperti itu kepada mominya. Nah, di sini Galvin kemudian menjelaskan kepada Abian bahwa momi Abian itu tidak hanya Riri, namun juga Arin yang merupakan momi Abian. Nah, mungkin sampai di sini aja dulu pembahasan alur cerita sinetron Suami Pengganti episode 364 hari ini tanggal 9 Maret tahun 2023. Aku ingatkan kembali buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan di subscribe terlebih dahulu biar kalian gak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Terima kasih sudah menonton, see you next video. Something out of my
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will
you get bored.